сӕйраг фӕзуаты уыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зарды аивады стъалытӕ. Нӕ адӕмы уарзон зарджытӕй зӕрдӕ иста хцондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Бирӕ хъӕбултӕ, хъайтартӕ фӕсух сты махӕй. Цӕмӕй уа сӕрибар Ирыстон нӕ туджджын знагӕй. Сӕ нӕмттӕ сын фӕсивӕд макуы ферох кӕнӕм. Мах уыдон ныууагътой нӕ рӕстӕг цӕмӕй сӕрӕм. Хӕдбардзинады бон зӕлыд уарзондзинадыл, райгуырӕн бӕстӕйы хъӕбатыртыл ӕмӕ сӕрибардзинадыл зарджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд бирӕ сывӕллӕттӕ. Уыдоны чысылӕй фӕстӕмӕ хъӕуы истори ӕмӕ ирон адӕмӕй гуырдзиӕгты хӕисджыты ныхмӕ сӕрибардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыцы хъайтарты лӕгдзинадыл ахуыр кӕнын. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Абон стыр бӕрӕгбон у. Иууылдӕр цин кӕнӕм хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Фӕлӕ нӕ сабитӕ нырма кӕронмӕ не мбарынц, абоны бӕрӕгбон сӕ фӕдыл у, сӕ тыххӕй у, мӕ цы нысан кӕны. Абон мах ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй 14 азы размӕ сывӕллахиздзинад фехъуыстой Ирыстоны адӕм. Хъӕуи фӕдыл ӕртымбыл уӕм, бузныгы ныхӕстӕ дӕр зӕгъӕм, мӕнӕ райгуырӕн бӕстӕйы, мӕнӕн аивады кусджыты фӕрцы зарды уылӕнтӕ айзӕлой. Абоны бонӕй уын иуылдӕр арфӕ кӕнын нӕ республикӕйӕн йӕ зӕрдӕйы астӕу стӕм. Мӕнӕн Гойтмо зорд хъуысы. Гойтмо нӕ сывӕллӕттӕ хъазынц. Мӕ Гойтмо нӕ хистӕрты сӕсгӕмттыл мидбыл худтис. Иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Мӕныл азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй, нӕниздӕрӕй мӕ уӕлахизӕй дӕр куыд ӕмбӕла. Хосуӕздон бӕрӕгбон хохӕм орфӕнӕ иумийагӕй уӕд. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, уӕлахиз уӕд Ирыстон! Стыр бузныг! Чысиаты Динара, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон.